Ngasi Phungga Wari asigi mamingna Lukhrabi Macha. Thaina mamangaida Lukhrabi amaga magi macha nupa amaga khul amada tarak laijaboire. Macha nupa duna piklingaidagi mabu chaunaba honarakpada mamaduna laikai lana singjanba chatli. Macha duna pukkak chaurakpa chahi 13-13 surakpa adwaida nongma mamada haiboire. Imana laikai yumthong lana koina chakni phini duna aibu chaunaba yokpirakle. Haujikti nachasu chaure imanaba mirak tinba ngamle. Ipangal na suduna imabu thaknaba honajarage imana nga phanaba khoi ama leibiyu. Machagi wasi tabada mamana keithenda chatlaga nga phanaba khoi ama leibire. Khoijai khoina jingba sembiraga machada pibire. Machana mamanaba singa loinana numit khudingi torenda chatuna khoi chopada nga tungon amamam phaduna maduna mama macha chara nongkhanara boire. Nomagi numiti khoi chopliba Lukhrabi macha asi nga amata pharaktre nga phabagi mahutta turena tautharakpa angakba phangna phajaraba lei ama magi khoida thura boire. Lei asi asuki matik phajai uruba mipung khudingma angaubagi mataugumi manam namlubada ahal oirambadu naha oihali. Lukhrabi machana lei adu la amada jeksinna yomsillaga mayumda puduna mamada pirure. Mamana ibungo masigi lei asidi onthokna phajakre achamba lei nate lairabi ima isana thamba matik chade haiduna magi mabungda pikre. Mabungna amu masidi aina thamba matik chade haiduna leipa adugi ningthauda katlure. Ningthaudu lei adu he ubada makhai phangna penkhre. Hairak poire hainupa nangna ngasi purakliba lei asi ubada aihak ngakpana thengkhre. Asuk ningthiba lei asi taiwangpal sida leiramloi aduna ai ithanta chinba pamde. Aigi lei masijagisu amata purau. Ningthaugi athak asi tabada Lukhrabi mabungna lei adu phanglakpagi asengba waridu lithokjabadagi ningthauna Lukhrabi macha adubu manai masin khara tharaga kauhallure. Lukhrabi machana laklabada ningthauna hairai nangna khoida phabani hairiba lei asi onthokna phajakre. Aigi lei masijagi amataga purakho karigumba puraktrabadi nahak soidana angang ongani. Ningthaugi arumba yathang asi kokta thongduna Lukhrabi mama macha du kainaramlaga awangpangna asum laklaboire. Sum lakpada pukhi amagi mapanda sabi ningthaugi macha nupi sabireima mata kharaga loinaduna irujaduna leiramadu thengnaredo. Lukhrabi macha du ubada sabireimana mata singda ita sida lakliba nupase mangonda ai leigani. Wafam asi mata singna ningthauda tamlure. Ningthausu machana bu yarabadi fare adubu nipa macha sigi mawa amatangdi hangkhike haiduna hangbada Lukhrabi macha duna yaraduna Bakhoi adibu ningthauna chauna luhongbire adudagi Lukhrabi macha du sabireima luhonglamlaga angakpa lei adu thiba amuk thorakle. Awang pangna asum lakpada nganu leima thengnaduna mabusu luhongduna lauramlaga. Awang pangna amuk lakpada khunu leima thengnaduna mabusu luhongduna laure. Khunu leima luhongduna lauraba matungda magi mapa khunu ningthauna Lukhrabi machana lakliba khongchatladugi maram khangladuna hairak poire. Ibungo nangna thirakliba angakpa lei adudi tu adaki pukhi mayase asida hobani. Wa asi tarabada Lukhrabi macha yamna haraure. Pukhi maya aduda chatlaga lei ama heklaga ningthijana yomsillaga magi nupi ahumga loinana mayumda halakle. Mayum yauraba matungda konungda jatuna leidumasu ningthauda katle. Ningthaudu Lukhrabi machagi taubagamba matik magundu ubada hena kalakre. Manai samkakpa achanbaga lona wa chikna tanaba hokre. Aduga hairak poire angakpa lei purakpa ngamba nangdi achamba mi nattedo. Yenguse aigi konungsigi mamang thangmada leiriba leitingai maraksida thoidring poma haidokani masi nangna nonganbada maru amata chithadana phungatuna pairamgadabani. Madu ngamdraba nahak angang onba soidrabani. Ningthaugi akanba yathang adu puraduna Lukhrabi macha wakhalda phumangnaduna mayumda halakle. Mayum yauraga mahakna magi taloi ahumda ningthauna hairakpa wadu tamlabada khunu leimana
ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯕꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯔꯛꯄꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯈꯨꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯈꯨꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯄꯥꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯈꯨꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯈꯨꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯣꯏꯔꯦ, ꯏꯇꯥꯆꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯇꯪꯒꯥꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯄꯣꯃꯥ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯈꯨꯟꯕꯤꯔꯒ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯄꯣꯃꯥ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯇꯪꯒꯥꯏ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯟꯀꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯈꯨꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯕꯗ ꯊꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯃꯔꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯒ ꯄꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯨꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯁꯝꯀꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯣ, ꯅꯪ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯂꯦ, ꯐꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯧ ꯁꯪꯕꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯍꯩꯊꯒꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯄꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯣꯏꯔꯦ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯆꯤꯡꯅꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯩ, ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯟꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯛꯄꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯅ ꯀꯧꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯏꯇꯥ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯉꯥꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯅꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯉꯥꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯇꯥ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯣꯏꯔꯦ, ꯏꯇꯥꯆꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯧ ꯁꯪꯕꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯩꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯧ ꯁꯪꯕꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯇꯥꯁꯤꯡ ꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯃꯇꯥ ꯉꯥꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯩꯊꯈꯤꯕ ꯐꯧ ꯁꯪꯕꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯍꯧ ꯉꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯔꯛꯂꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯁꯝꯀꯛꯄ ꯐꯠꯇꯕꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ, ꯍꯤꯡꯐꯝ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯧꯇꯨꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯒꯨꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯧꯕꯤꯔꯨ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯅꯕ ꯋꯥꯁꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯨꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯈꯥ ꯌꯧꯔꯒ ꯏꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯂꯛꯎ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯤꯛꯂꯛꯅꯕ ꯃꯩ ꯍꯩꯊꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯣꯏꯔꯦ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯕꯤꯔꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯣꯏꯔꯦ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ, ꯍꯟꯗꯛꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ, ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯁꯕꯤꯔꯩꯃꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯁꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯛꯄꯣꯏꯔꯦ, ꯍꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯅ ꯀꯧꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯁꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫
Sabi mayamdu yauраꯛꯂꯕꯗ Sabiraymana hairакꯄꯣꯏꯔꯦ Itacha nakoina nata aigi mateng pangbiyu Imungi Phungga leirudagi konunggi sumangda tawriba kom adu yauwa phawba mi amana leptuna chatpa yaba makhul ama hutpiyu aduga mayam hanbikho Mata Sabiraymagi wa asi tabada sabi mayamdu leinungda mi amana leptuna chatpa chanba leikhul ama hutle aduga konungda tawriba kom adu phawgatlaga mayumda hanakre Thaurang pumbasi loire khanglabada Lukhrabi Machagi imung adu ahingduma harauna pothaduna leiraboire Nongale Lukhrabi Machagi asi leipak chatpagi angakpa thawdok adu yengba lakpa mina Kongi akoibada krikik inana lepkhre Lukhrabi Machana karisu thausadaba saraduna kongi manak adu tamna changsilaklaga leptuna leiriba angam athausing ningthau maharani singbu mathang khuramjare aduga hairakpoire angam athausing aduga leipak praja punamak aigi hantakki khongchat asi mahiyanba oijage iningthaugi leikhidraba ahal laman ipa ipu singi paw ama laujaraga ayhak tanna mu hanjarakke horen aina makha asum kumthakibada karigumba inglaklabadi wa asi nomjarakke matamduda mathakta howduna thamliba mai asi haithabirau mayam pumnamak yanare Lukhrabi Macha kom adugi manungda yungliba wa adu pairaduna tapna kumthakre Sabi singna hutlamba surung adugi machindu yaure khanglabada yungliba wasang adu nomlakpoire mana wasang adu he nomlakpada mathaktagi mayamna achakpa sing maitan mayamdu amuktang haitharakpabu maina komdu phunna chaithakhiboire Somda Lukhrabi Machadi leipakki apaba phaklang adu makhongna kawbadagi ningkhaiduna Sabi singna hutlamba leikhul adugi manungda changkhre aduga mabu ngaiduna leiramba Sagol apaibi adugi mathakta tongduna laklaga mayungi Phungga lairuda phawgatuna nungaina pothaduna leiraboire konunglomdana Lukhrabi Macha adu sikhre haina lauraduna mi pumnamak magi mayumda hanakre ningthau amadi manai samkakpa phattaba anidu haraubagi ngongkhoi leikhidre acha athak mayam tawduna ahingdu lele nongalaga Lukhrabi Machagi mayumda mi thaduna maran mathum araiba makhai pukhalaknaba chathalubada Lukhrabi Machana phampham thakta phamduna hidak phu thakduna leirambadudadi ningthaugi manai sing adu asiba mi hingalakle haiduna pakhatuna chelaklaga ningthauda tamlure ningthauna mi thaduna Lukhrabi Machadubu kauhallare Wari asum sanabada Lukhrabi Machana iningthau ibungo iningthaugi ipa ipu pumnamak nungaina lehawi adubu samkakpinaba ahiba sangkakpa lehaudabagi samna makoi marangdi yamna chomhaure haibadagi ningthauna thajaraduna adudi aigi inai samkakpa thadaba yadredana matau karamna chatkani hairakpoire Lukhrabi Machana nanai aina chatpadum haina chatkadabani haibadagi komda maina jingba thaurang tawre samkakpadusu magi samkaknaba khulai upudu puraduna kom manungda kumthakre ngaihak leiraga wasang adu nomlakpadagi mathaktagi mayamna mai heithaduna samkakpa phatrabadu kom manungda maina chaktuna sire samkakpa adu sikhibadagi ningthau adu mathanta lausing laktuna Lukhrabi Machaga marup sanare mabu phabnaiba hapiduna leipa oyen thaudada takthok tasin tawduna nungaina pankhiboire ningthaudi manaigi makha poli manai phattabagi makha poluba mawa lauruba ningthauda mi mangnabagi wakhanda ngaihakta leitaba phangkhide manai phattaba maina chaktuna sikhrabada ningthauda mamaida bhab taraktuna aphaba ningthau oiduna pankhi